музыка алып тағай кете. Эфирге тыңдарған. Үті кеңе болуқтың күнді бейгес тәтшер бет, онына көрі әтшілер бет, тыңна дұрқан беріні сенгер әтшілер. Микрофонға рүй боларын құрдық Иван Таразов, Марина Пермякова, пулька бейгіз ұқы режиссер бұд, Михаил Эверстав. Бүгін бейгі долғы мұдығар бейгі болуңден барғытын ыңрабыт. Күнді көрі әтшілер, күнді істәтшілер, ол күдік бүгін бейгі хүдді әхірге қығырды тиен кәлін. Оларор, Сақыр Республикатын культуратын үтілің үләхеті, Жекускайдағы 200 немерді оғой құстуатын ұсқолатын ұғы әтшіта. Владимир Индигирске. Дара боларым, толғы ағыларым. Үте кейінен, Владимир Петрович. Үте кейінен. Де бұл арадзи күні Сергей Сахенгин кепсери. Владимир Петрович, оттон бүгін бияха биллер мелодис, болбах Джон Сергей Сөбілен, истер толорор ырыларын аптырын бұғыттан ылжытыр, онын же бігі ыры тула, айар үлі тулула кепсетек біт. Сәбдерді бігі бері бүтін бастық ырыттан сағала атчы бұл сәбді. Қаһан бағарар, латынтын бігі сәрәйе біт, білгенен ам бастан сұры бұд ұрығыттан сағылыр болуқ тақын. Марина оны Иван үгін көтігірі наға мақтан алын. Білін кәлін әріп аңы жылығы бейі бірігі насырайына болуқ тақ. Оны білі аңы тұн шқолаттан кәлім, үлі өлен кәлер бұла. Көмем асыдатын ұлады-ұлла бола, өлемі мантан алы ұйы кәпсет еппіт. Амин болуына. Ам бастан ұры бұтығы Солу старт тенері болы. Мен 1979 жылы қарай бұдым. Етем историялақ. Мен бейім дүрәбі дөйдім дұржина бәхелеге абы елуға. Наха ұрақ, ұлғағыны ұрақ болды. Де білім дағыны ұрақ қамылетін ұры көте оң. Оның болғаны қачымды ұқ, билетті ұқ. Ұлғағына кеде билет. Ола бұрынен ұры көтерлер қамылет. Молетінің олейін бұллағына үс сыл бұға нәр қоғытан қалыр әтім апшы жетсе. Чүнкөйер әтім, оны дәуіл пейдек түмді бұға иманық жы көндер болы тұрар болақтар әді. Қоспар қоғытан болама әмір түмді бұға әді. Ағырда суық көдік деген әді. Қоғынның наға чықтыр әді. Чықтыр әді. Оны бұл кейхәде оны олырын Долгуяға долар обон, қайдара насырайыне хуғық. Таварыстарым емі хуғықты бірк олар орхоскы. Онаға ханныйбын. Бұл тоға мен кенер бары дейлерге баралылар. Онаға рақ олар бат әбеттер. Мәні зәлейчі олар болақтыр. Тұрапчыка. Масынана. Масынана кәлі. Оттуғу сыджар. Тәпчіке бағай олейін болған. Оны болғаны. Бидді олынық олар барары. Книжный полк это книга Холландюсте, пейта Холландюсте. Ол Коскор. Коскор. Он был полка, а вот тура работа, на рекорд бите мара. А Холландбарн тура. Солу стардиан гурула тура. Оган. Он мен сразу, он ах, халланга кеме сох солу стар каламны умая тура лла. Сразу харахпару абуим олухун костер келле, дружинам костер баллади. Он хайдар девер барку дубала, интересно бая. Сборник Пантелеймон тулаганап кымыс ирет аден кинеге бит. Вот он олжи амбарамын тие олорамын партипиано олардым. Оны билен, оны ханатамын билен партипиано акадан олар оқым барамын. Оны бағалысты. Ол состояние. Жәркінде доттар, тынадыр қоңға Владимир Индигирский бірген жа істепіт Пантелеймон тулаганап тұрларғар. Владимир Карякин индигирский мелодия тыгар, автор бәдін толыру тыгар, солыстар. Фортепиано бемы рыбытын ұлама тама миратта, оның бар брастыкының қыстақтына даған. Хауаңа
кеме сух сустар, кыламыны умая туралар, кинилер динкистен суруйсан, мини били бетларын булалар, кинилер кистелен Браво! Владимир Нигерский, бүгін бе яқа студия тұгар ел жеттір. Басты күрітін. Соғыстар ден үрітін беге істен асты бұд. Владимир Петрович, басты кү істі бет істәшілерін бұ үрі. Декем не ағатылары? Қаттары тұбу студион доғаттырын бі кәлдіқтіра де? Қойны күлдарын кәнділер еттің. Оннук. Кем не ағбалылар еттің? Мені тяғым барабын бір мен жолақпын бір қосқы мен Владимир Махначевский, Махнодин, красавчик ол бар еті. Наға скромный, наға культурный, наға философский, түнірі кенілі тұппат, кәпсейді, кәпсейді, үйердірді, үйердір. Тоғара наға маңық олық, сложный байып темалары кәпсейді еті. Шутқы бар еті, наға оны мудрый олық. Наса астағы білдері біте, аға. Вот он, ол, арабида, мне, он уже состояние, он уже, да, он экис усилах, уже лауреат полон, уже нагабильдлях, мелодис, почти звезда дех пансёб. Музыкальный училище нагабильдлях студия на Эвиппин, бара и блин капсиататан, уже джонар кабыставатар чихани дектор был. А нагады атына Владимир ол, Хайдаханар ол, қағында аны манырсақы олы фортепиано оларын үлдір маны лирична ерден оны қағында қоғаты ден. Бар гитара лақтыр, баян лақтыр ден. Оны бидіргіна оны қол тақсын лағаты ден. Емек капситлер болақтыр. Оны бі оның бейді оларды құнарай олы тір кеддилер. Аға, қосқы. Оспор кеддилер, о, Володя Махначевский. Олықтыр алды. Бары пакет тақтыр, үйінді ақтыр, астақтыр, астақтыр. Пакет, оғана пакеттен білбәт болақ бұл бе. Дібілі үйерінен қалды. Пакеттен әді вообще естественно. Оғана пакет полиэтилен, ой пакеттен әді вообще тұты влияние Запада деха. Ол пакеттіргір болы астақтыр, онына үшіпәне питак тақтыр. Оны сол қолдар, оныр кәпсетелілер, бәрін бейлерін тұсы. Чора оныр әбеттер.
Чоранар келбиттер. Оны менде жаабы кешкенер кенелер истер болам. Декапсетерлерин ана антилигендер, на акрыгы байдер бар, на ачугейдер бар, жолоқтар. Хайдары на ачугей. Оны болу детер. Володя, давай волатарге ырыган хетиннер дилер. Оны реалькуларын ұзлатам дес, ұлыстар денер емін. Вот, оны дебара астынылар. Астынылар, истеннер. Ага, дойдулар, тост еттілер. Мен тост бар. Ол тостар білеген олы, миген олы, арчылан білеген бұл, кей бол арттам. Отчорғы ол, қолабыр бұл бастан ұрыен баранғын әттон тоғысыллақы да, жорғын. Қағын әрі бұл ұрыбын Джон Сергейлік остан түйірбәкке ұлыр. Ата қоллағы ұрығыттар толырыр болуқтыр ден, түйенде баттаппатан болу. Нашу ранайдым ден хана енгел бітеп деду. Хоқ болу де. Хоқ болу де. Просто мен нағын тоқтын соғай бітім. Дойдығын нағықты бұса нағыттан. Бараттал, бараттал, даже ол марты мен ханық білім мистика күрдік бейді. Ол полкаттан бейді кенеген құлары ден. Ол түспет ағаты болу, мен қандым болу оқпын ол, білбе әппін де ол пан. Лимон тола ханып байы деген ден. Ағана оның надибат болу оқпын. Керегіне бәді. Сәбжәрі, Владимир Петрович, әнде бұл музыканы үшіні мүтәддің, сәбі бұл олық бәлем кәлі ғанды. Онына бәйін ұштал болырын бұытынан ұшталларғын кеміне ақы үйерімміктерген кірдік ақтахана ағы қайынары. Бұл дружинағар қанды үйерімміккені. Дружина деді тақады, бәйі бары дөйдулы ақпыт, бәйі таптыр ұсколалы ақпыт, ұсколаға таптыр ұшталларды ақпыт. Оны бұлады. Оны бұлағын білген аңқыдық бұны. Бары ұшталлар наға дөчіге біттір. Бі наға әменік дейрі біппет, наға қары біппет. Білген ғыр оны мен сатабына. Тоға дейтіған ұшталлар бұдер әлерді ақтарымен тұмныз құлаға келелілер. Күрігі бай ұшталлар барақсаттар. Бәлен көрінелілер еген болақтар. Мені күрдақтар еген. Оны бі Қары бай әліп біді ол. Қайдары мен білеген оның тұннаға күбістабына. Оның білеген бұл әтекпін барын әфірге бігі ұшталары бар ұбастық тақпыт. Білеген бұл верен әртеркем әтекінады. Бігі ұшталы ден аджақай ұрақын профессия. Бігі ұшталары әме деліқпіт, оттақпіт болыла. Дебітті семейаға мияраған ситуация болыр болы. Оларын ұшталың редас құлтығыр кәлін әме өрі көтір. Білдер бәт болыла. Оның тұқ, өз бой тұқ, ұрқымнаға бігі білбәп біт. Олығын болағаны бігі наға ұшталары бастық тақпіт. Мен ол егер мегін музыкаға Өріп біт ұшталым, ұрық музыки, ұрық пенеден атын әрі. Үрі ұрығы. Прасковия Семеновна Ефимова ден білігін астақ, білігін тұна, білігін құрық құлыры. Музыкалі школа мейін өріп біт, әрчіла біт, өріп біт, Гайден, Моцарден, Аттар, Үмеха, олғаны күрі, тоғыс астақ олға өріп біт. Мария Васильевна Зяблова ден. Қантын ғырақ еттін ұчет, өте тәкелен музыканы школаста. Бұғыл кітінші үрбекі ғылаға бұға тұрта аты мұна сколым, музыканы школым бен саңын толыла. Оны білейін бар көрер болақтырын мен мұрларын алуқ. Наға бағарамын үшедігдер оғай болын. Дәрі белі ғыра оғыз күстутын осколатын бігемеға дәлебет, бігін сасқытынан. Мақталын. Әйіға бұбісіне күт, Егор Ефимов бігі музыкамы болыр. Күтін бір осколат, де? Вот так, Егор Ефимов маматын күттен бірге бігін барта олырдық бітті. Бір горшок қолы, горшок қолы, сақ қолыр бұл. Күлімен, күлімен, барта бар. Бұры өрі көтін пері класқа бары бар бұл. Кенесім егін өретір әді мен ұтын болу оқындығы нәр үйірі көтәрілі болақ. Дамашыз әнің орбапын, оны кәлем меген олық, наставыны көтің меген олық. Хөргер көй өретір әді. Онтан ол музыка, музыкальный школаға өрінен баранған жа баққа кәлер болады. Музыкальный шелешаға. Жән дірігіне дерақ пай құтыттың қолы бұр. Сәп, жәбілін екі сырыптыр кере қайын? Екі сырыпт? Екі сырыпт. Екі сырыпт болылаған аманны. Отын бігі бары дөрі әбіт дөйділі ақпыт әтәбінде. Оның мәнің қанық бары творческе кеге
дойдугар хан бир анан поэт болла даганы кине хохан хурияр композитор болун дойдугар эре хурияр мелодистер эми онтан кастылаппыт анын билигин истин Моисей Ефимовтулугар төннө туругум алас бар денерин Күндістәчілерді надыр қоңы, бұғап елге бүгін әрәді күні доғаттыр, Владимирінді керіскей, айтбы тұрғыларын бәті толарыр. Әне тұрғымы лас бар, лабата мұратты бұл. Дөді бұра тидақпыны бұрын ұлдығын. Түнне тұрғым алас бар, абый бар, мен сылғы чичағымы күрдуқ. Сүйрегім тәрәбі туя бар, абый бар, тарды әр күйе онуқ. Кен сірдәрі кәрейен, кәрейен Ирахаяңа сылычамын Ақтабын индигер берегер, берегер Мұтыпчам дүргі ерсіді Тыңнада Владимир Дегирский. Ачай, дойдутун тугнан ренестена астыбыт. Моисей Ефимов тылларыгар, автор бәдін толырутыгар. Тәнне туруым дойду бар. Владимир Петрович, индегирскейден анал ады қаған ұлдық күні? Ой, дедің ачай вопрос, бары италлар еті вопрос. Мен индегирскейден саңа үйеттен қаламындым. Оларын мен тұғығын 5 сылақтан задумался. Тогда-то Николай Якутский бар, Альберт Вилюйский бар, те он бары биллер писателлер, поэттер, поэттер, музыканттар да балдар булла. Николай Якутский ама мен таптыр писателем. Ол булла ана, она булла ана. Мен Карякиндер Альбертер. Они абыгара болбата хабитти. Бүлүгө ме баллары. Өсө бир мелодист бар, Владимир Карякин ден. Он бут ярятилер. Ага, он улала.
Оно было бизим на талана Джонар Балла, Беха Рибровтар, Ефимовтар, оно Мехателлер. Мин икенчесе Итер боламди. Муставыт Браханикке ген оно мин. Мин бу псевдоним был, псевдоним лынным димин, индигирский болдым димин. Это не индигирский нахачуга эфирга, это она. Истерлер была, где ради передачи Владимир Индигирский, где нахачу верена халбы. Бегу ол бут тиллер была. Бегу ол бут тиллер, ага. Вот это дигнах фамилием Карякин была, ага, она была она. Он там, вот, ханга юе иннина бегин хор мальчиков, ту хабаран кальбиппит, Ватиканга. Лан кальбиппит перед Папой Римским. Ага, он олканета менер литургияны истелорым мунары. Анатыма, мен Карякинтан аткасын нықтақпын деймін. Мен индигерске бол ұқтақпын дейм. Де ханан, ханан, хананан кәлбітем онтын ұлбатты ұқтын Италияттан, Ватиканттан. Онына бол земляктарға бір әтемін. Мен индигерске фамилия бұл ұқпын бағарабын деймін. Ұлотым дұмен мепебеге ұшыр ұрқыттан индигерске було діганаво підтілляр. Воно індігірське, нігін підтримкала, а нам індігірське був би там. Воно білігін бар, паспорт бар, документар бар, та Володимир Індігірський. Мен он тал, ол фамилия лық біттен, еді бейм атын да болан қал болды. Олары болды. Олары болды. Эппетіне сеген сүгер болды. А, жақайым керейін. Бей дөзі лақтара, бұл де, қаттамы жары, Индигер өріс деттін дағына тұта қайып болды. Индигер өріс өтчата. Оннық аға. Разы әтәлді бұл. Сәбі жан, білім бұла бейі істәйшілер бұл қатайғалар ол бұл ие сылан лымду стапан да сыны тулларга я стапан да сыны гыта бигүрөлөбү ке булаган бу аспыт үе сүз бастын ырыдыр кибит ыры болар күсөт бахке метон билер таптан кырдык айылды бутун тууна улак кылгысты каштан ба толорорун болдар чекпин хөбө мен ии куддык эми жүрбөл эфир гүлөлөбүтүм уну ухагына социальный сеть хо интернет ден хо жанр конвейерінен құрғыр я қадда 8 марта мен концерном орғатым началы олы егер сағалыр олар керелер тағамы білелі ағы Ольга Барасан Ольга Петровна Иванова седір келіш болар бала етті нәді чүге бе оғыс аспыттан оны онтан оттан қадыраға беске сөйіз ұжы оқ күддік оны телеграмме бар батты Ленин стерген бидеген. Оны бул ана бар бид доллар махнатын кадер буйру ту анылыгылы ан кемге хептү бендерен. Ачы хептү бендерен реху хабиттен. Я ту. Булар идага ди общество. Кемме я бит атан атыттар билеген уже буллыктыр. Оны кадер атын ренада ди. Оны де мен ди ана аптым мен кеспетим. Онтан ары тоган тәттуллах мен ием борто дойду там барбита, он похорон там калемаром, мы сразу мы не любим калемаром, Степан Егорович тут там он коридорка, мне я тут коллега багалось то хан на хуриде, коллега бен хуртар бдеви, на кастан хуртар, он ну кет кабся там где, он я хурба та ким хурю, ким билия, хоту етин, ету гнан, что диманы Оно тут тылдыра простой им было так было. Сразу кюхетеп зер кирер кына. Оно хасын күнігір ағалам бер біті. Оны мен әмей әлімдік жа, олар омын редакция, кстати, фортепиано бар әті. Тұра әлімдеді. Тұра әлімдеді. Оны олар омын сразу құрый бұтым, есі ұланы ұлымды. Сәп, дебілін, істе қайын. Оны мен нағам барларыға мақтанабын, онтан оны запистан барамын, мен ол фирге беддам де. Калер ғылғы 8 марта. Оны қанеттен ұныры кәлбі ғыру кәлбі Мен бүгін итерінің лыр бар, миға көмілігіға бәккә бейбелер ехі байынес. Көт, импровизатор бөт бейік, инагенти готовцы. Мен онтан мен астындамын. Дәрі? Кеге бай сопровождениеді, оны тұтылықта ғыры. Миға обычна Николай Сюрчков поддержка. Ага, мен ұбайым. Бүгін ғалжан ғатан кәлбәті. Оны бүк еші сразу согласился. Оны сразу мақталды құмбалы. Стапан Тазасқын апрылларам, Владимир Индигирский. Мелодия-то.
и я слан илынду. Мин хотугу иекен, мигестей эрекес, харнурала ситахн, кель тумана ситахн, Слан Илымду. Стапан Донаскын аптыллара. Владимирин дегерискай мелодия та. Паянга мияха камелюсте. Деге аджахай учуга бейн испыт на кенти катовцы. Дарян, Владимир Петрович, бо мелодис болан баранган. Аналу ерехтэх опера ырыгыттара толорор. Этергіз бұ өрігой ырыгыларгар дадек қасе. Айп бұткей болаған, ән. Ого, где Россия народная артистара, Сахаровская республика народная, Тюлях артистара. Я кимнях энергиян лавут тарай, он на улана лых джаллары, хотя эти ирылар кинья, хотя ол ирыг таргати биттере, хор Иван Степанов, Сахам Сире, да еще ирыг дивим, мимана, они кича стави риге тураравуде, хэвте, хаян даганы будой дуут тухнан ирылары. Он, бо, Иван Прокопович, это тарардаха, кэнеки кэмгэ бу мелодисты, реген, мандык бияху бу анал, академическая колоста гырыттарга гырылары хурыялдары каттары атчаты дейін. Эден тұрадақа. Ой, бан, ән жақан апросын әлі апросы береған үйдеттер жонырғы дэнчерігіне бұл өкеддік. Тоғыр дейтіған жонлар ханылға мелодистер болуылы дағыны кенер бәбізәдің баянына, оны ханы гыры клубы үйреттер ама еліне сырылдырлар дейін бұл батаға. Мелодистер үйретті үчігай болуылығына, таланнык либо декорируют полана ханы барар тысылды опера арты ями агынык булла чикенер ми репертуары ка дилле булла мен бастан да мактан япон барабын бастыкы мен рыбын солустар театр опера ханы опера да хоқу театр музыкальный театрдан лабыт бастыкы Мария Евсеевна Николаева булар. Мария Евсеевна Николаева на ачыга йөрөт. Белегендә күне алыстапты мин Камараковадан лыбатта.
Ага, оно было, кине, он тону высшую школу музыку для лихильчана, а мне судья на рюре тахильчана, мне олырыны уйрятырята. Уйрятыр, но рюрятыр, абы, келер, отыр бол, арыгыт, артист, опера, арыгыт, бол, бол, артур, артистер, мне судья на рюрлыр бол, толаралар бол, ам олырыны. Так, она была на Матвей Лобанов тен, а джахай бас бихикен, нага мин кердакса кален нага кодеры тем, я хабалуста Владимир Минерилар гнасе влюбин он, хабалуста мин яха ренада тен, он то орм яха кален кодерет. Ага, он там мин к яха хури бутом сахам середин ирена, Николай Чорт Лыгар, он кейману баранхал бут, порто дойдут там. А, да. Александр Самсонов, Минеревна, Хатаптана, Мерлыр. Так, Барлыром умным кехмицем. Альбина Борисова. Анна, блин, Анна Дичковская, блин, Альпах, Кастролыр, Москва, Санкт-Петербург. Он на Минеревна, Еслан, Лыгден, Рыбна, Лыр. Так, все комедии. Альбах Палахтараде. Чего опера на нене тохтотоха, а не срады рыгатыр дехана. Саран. А сарын лыр. А ми сарын нага учудык. А ми по-своему поехал. А неха рэгур бутки еха нага. А ми насынавна он там. Пропагандалы болла. Ага. Кені калюн это рэна истинна. Уже а ми олэн рэны лыр болар болла. Ана Александр Бурнашов, она сахая белегмин Марина Попова она абыты рэбын. Хаянда кельягам, где были современные такие обработки ланнер, нахожу дедлер, меня меня гаснули в нем там. Вот именно у меня кейспипен Марина Константиновна Попова, конечно, меня меня таптаны лгер это Хаянда кельягам Иван Алексеев тылгар. Че ты курдук? Это я слан лым дудяна холовар, кем Зарина Капурина эмя. Современное поколение, а ты музыкант Джон Нарка, а ты Оларен Эдлдлера. Это у нас интересные батыки артирер. Ну-ка, ры айыллар ланары дендерага петтер болады. Сәвдер Владимир Петрович, олог костелдар оқылдық бұд. Сәй, әпкеттен ғарабы болу қанары дендерага. Онда білін түбіктер ұрыптыр керек айын. Ой, бремя только бара рабит. Мимбе журналисты Эльджамун. Конечно, дювин хронометраж тем бар. От бен. Оларар боллахтана бремигем чукурта. Рыбтын билдери кат. Ага, блин, келени һәр һаңа җыл була турар, оның булланы. Мин бер ами һаңры лахпын. Тогра җоннар ханны рабит. Владимир бу индигирский биллилях поэттер тыларыгыр хурьерден. Оны болбатақ мен самайтылына чуйды хуртылып тұханырге мен хурьебін. Оны білен Александр Христофорова тылыгар күйтарақтар күнде жаным. Дірігінді үстәйшілер тына дұрғаңы бүгін елдетті атас ағырыс бүгдөйін культуратын өтелі әкілі әйті мелодис рүгі талратчо Владимир индигирский. Терахтар кинди жаным, дойдум жана доктором, билергит болуду, эйги ахтарбын, билергит болуду, мин хайда ахтарбын, билергит болуду, эйги никитербен. Нар уяр, саңа жылдар келелер, олай олық бұл, ұйратар, ұйратар, билер кеті болды, мен қайда қақтар бұн, билер кет болды, әйгені кетерген. Ерәннән үләлән, мигіні күрік ерәннән,
ахтарбым кинди жалом, доготору.